Azul fell-awen, dɣa aql-aɣ daki di Mɛatqa, dɣa la couverture tettkemmil, dɣa tameɣra tettkemmil, dɣa à l'occasion, ad wen-d-nessiwel irkelli imi dɣa d le week-end ala d-ileḥḥun, ad d-truḥem, yella wacu ad twalim, yella wacu, yella lxir, aṭas i d-iruḥen, atan ad tettwalim. Dɣa ur nezmir ara ad d-nruḥ ar daki, mi neqqal kan, parce que d nettat i les chargés de la communication. Dɣa, Massa, ma ulac uɣilif, bgen-d iman-im, ma ulac uɣilif. Nekkini Farruǧa Mɛekki, la chargée de communication de la deuxième édition de la fête la robe kabyle n Mɛatqa, tazrigt tis snat. Tazwara nniɣ-as amin deg ɣur-neɣ, s lferḥ d ameqqran i d-usan aseggas iɛeddan i d-uɣalen aseggas-agi. D ayen kan s-iqqar winna, balak d ayen akken yelhan i nexdem, ccbaḥ aseggas iɛeddan i k-id-yewwin aseggas-agi. Ayen igerrzen, Allah ibarek. Siniɣ merḥba yes-k. Tanemmirt. Suref-iyi kan, dɣa bɣiɣ ad m-d-iniɣ, Allah ibarek, yella lɣaci, yerna-d lɣaci, ma ulac uɣilif, est-ce que tzemreḍ ad d-tefkeḍ acḥal i llan daki i d-iruḥen, yessers-d ayen ixeddem, isufar i d-yewwi yid-s, acḥal yellan à peu près, est-ce que d zzyada i d-izaden, acu ar ɣur-m asiweḍ? Aseggas iɛeddan tazrigt tamenzut, la première édition, la fête de la robe kabyle di Mɛatqa, ttekkan deg-s azal 45 n tḥirafiyin, dagi kan, c'est la région n Mɛatqa akked timnaḍin i ɣ-d-izzin. Kan akka ur nesɛi ara lwilaya berra, la wilaya n Tizi Uzzu. Ameɛna ahat akka d-nniɣ balak la réussite n la première édition, imi tceɛceɛ tmeɣra-nni, teffeɣ aṭas ɣer berra. Aṭas i yeḍran tḥirafiyin-agi gar-asent, aṭas i yewwin lejdid, aṭas i yewwin timussniwin gar-asent. Ahat d ayen i yeǧǧan mi teffeɣ l'information, tameɣra terreyusi. Aseggas-agi, usan-d, iɛedda wazal n 60 tḥirafiyin i yellan sagi, la majorité balak sagi, n Mɛatqa. Meɛna aseggas-agi nesɛa si tɣiwanin i d-izzin i Mɛatqa. Teffeɣ i tlisa. Teffeɣ sagi kan si Mɛatqa, akken i teffeɣ si la wilaya Tizi Uzzu, imi la tḥirafiyin aseggas-agi d-yusan si Lbwira, Bǧaya, si Bumerdas. Tanemmirt. Dɣa ad kem-nesteqsi, ma ulac uɣilif, dɣa acu twalaḍ, tagnit amek tetteddu, axaṭer du moment dɣa d kunwi i chargé deg winnat, tettwalim kulci gar wallen-nwen. Acu twalam, acu yellan lxilaf gar tinna n ilindi akked tin useggas-a? Lxilaf ad d-iniɣ, ulac aṭas lxilaf, imi tameɣra, le programme ur d-neqqar presque d yiwen, meɛna ahat nekkni newwi tajdid par rapport ar tmeɣriwin nuɣ tanumi kan di Mɛatqa. Imi akkagi tikwal, même la programmation zik di Mɛatqa, tafeḍ 5, 6 akka i txeṣṣ tmeɣra. Nekkni, imi tura akka yeḥma ciṭuḥ lḥal, tiwaculin tteffɣent-d si 4 n tmeddit. Nni tiwaculin ur tili ara programmation si 4 n tmeddit, xama yerna l'animation, ama d ccna, ama d défilé, kan twalaḍ tixeggaḍin-agi, ilaq ad tefkeḍ la chance. Ṣṣeḥ ad as-tazzenzemt. Mi tikwal ad tili akka tgerrez tqendurt-nni, mais ma twalaḍ sur le mannequin ur défilé ara, ahat tessekra lḥeqq-is. Nni-as iwacu ur tettak ara la chance ad nexdem un défilé. Nuɣal ɣef zik, nxeddem taqendurt, iqqen-t-id leḥlu, iqqen-t-id leḥlu s tsendiqt n temɣarin. Meɛna nefka la chance i tḥirafiyin-agi, nefka la chance i tḥirafiyin-agi i wakken-nni ad d-sbeggen ayen i xedment s les défilés. Yal yiwet ad tefk-d Europe s wayen i texdem, ad défilé s teqcicin d-ɛeddint akka di public, ad twaliḍ atan si 4 n tmeddit, di public yettaweḍ-d ar dagi. Yernu-d ccbaḥa i tmeɣra-agi, akken nettak la chance i tḥirafiyin i wakken ad d-sbeggnent ayen i xeddment, ahat d ayen yelhan i nitenti, wayen yelhan i tmeɣra-agi. Suref-iyi kan, ahli kulli i iɛeddan, yumayen-agi iɛeddan, acu mazal, acu lprogram yellan, akka, rien que bac ad ẓren lɣaci. Dɣa d wikad ur sen-tefka tegnit imi wa ixeddem wa, ataya d le week-end, ad yili lɣaci. Akkaki bac nekkni ad nessaweḍ tabrat, ad taweḍ, ncallah. Nekkni, tameɣra-agi, la deuxième édition, la fête de la robe kabyle n Mɛatqa. Le programme yettemcabi yesɛa tizrigin-agi. Yettili l'animation, nxeddem kan, nefka tagnit i les jeunes, neɣ dagi, wakken ad d-sbeggnen le don i sɛan di ccna, akken ad d-banen. Akken i nefka daɣen akka tagnit, akka, les poètes, pourquoi pas, dinna, akken isaragen, les conférences, akken d-hedren akk wigad i iɛeddan akka ɣef l'histoire n la robe kabyle, amek i tella zik, amek i tuɣal tura, daɣen yella le défilé-agi traditionnel i d-ijemɛen aṭas lɣaci, ḥemmlen ad walin, uɣalen ɣer tqendyar n zik, yella le défilé-agi daɣen, iḥemmel aṭas teqcicin ad walint, ma ad walint akka le défilé de mode, txuzzin akka lɣaci ɣur-s, ijebbed-d aṭas. Akken yella le concours, le concours-agi dagi d lḥaǧa i d-créer la concurrence gar tḥirafiyin-agi, i wakken ad sélectionner la meilleure robe kabyle n Mɛatqa. Aseggas iɛeddan sélectionner kan yiwet, 2023, mais aseggas-agi inchallah ad sélectionner trois robes. Le cadeau, c'est-à-dire des cadeaux, mais yella ucadeau nniḍen, ad participer di festival La Poterie, ad yili akka deg ussan-agi i d-iteddun di Mɛatqa. Massa, dɣa ussan-agi i d-iteddun akka, yumayen i mazal. D acu meḥsub programme? Le programme mazal-aneɣ toujours la matinée, tili l'exposition, si 9 arma 8 deg yiḍ. Si tebdin, si 4, netkwasa la programmation, umayen-agi tura ad yili, kif d-nniɣ. Dɣa massa-agi, d acu ay yilin si 4? Ass-agi ad yili tura le défilé moderne, anda ad ilin deux défilés ad iɛeddin, yal taqcict, yal taxeggaṭ ad tefk s tqendyar n Leqbayel, ad ilin deux groupes jury, ad iɛeddi le groupe amezwaru, ça veut dire c'est deux robes, ad yernu le groupe wis sin, anda fkan la chance, anda fkan ṣṣeḥḥa i yisbent travail i xedmen, syin ad nɛeddi ɣer uḥric n ccna, anda nefka la chance i les jeunes-agi imecṭaḥ n Mɛatqa i yettɣennin, akken ad d-banen ar tisin n yerzan ar dagi. Suref-iyi, uzekka, acu ay yilin ṣṣbeḥ, akka? Azekka toujours, akka i k-d-nniɣ, ad yili l'exposition toujours. Ad yili. Azekka ad yili, inchallah, daɣen ad tili une pièce théâtrale. Tameddit. Tameddit ad tili une pièce théâtrale, genre comique, mais tili ɣef lgara, la lgara. Ɣef lgara n 54, 62, dɣa mi dɣa yeɣli-d d Voilà, mi d-yeɣli 5 juillet. Akken ay yili, azekka di lehna, c'est la sélection n les robes kabyles participer di concours, anda d-nefk les résultats le dernier jour, le 5 juillet. Le 5 juillet, acu ay yilin, ass n lǧemɛa? Le 5 juillet, inchallah, akka i k-d-nniɣ. Taggara. Taggara, toujours l'exposition ṣṣbeḥ. Umbeɛd ad yili, tili une conférence i tt-id-ixdem Monsieur Kenzi ɣef le patrimoine kabyle dagi di centre. Syin ad nɛeddi tameddit, akken i k-d-nniɣ, toujours ad yili ccna, ad yili les résultats, ad yili un défilé, les robes-nni akken ay yettekkin, participer di concours. Umbeɛd, après le défilé-nni, ad yili les résultats, ad d-tban la A Massa, acu ara tiniḍ i lɣaci? Akka s-iniɣ ɛeslama-nwen, aṭas, aṭas i yellan, ur ttṛaṭit ayen akkagi nemsewjed akka, nettmenni ad d-tasem s waṭas, yak ad twalim ayen akka xedment akk tilawin-agi, win yessinen Lmɛatqa ad d-yerzu ɣur-neɣ, ad yissin Lmɛatqa. Massa, tanemmirt, am ibarek Rebbi. Ṣaḥit, ṣaḥit.